Kardom, Karbi arat kachinghon arat, lapen ke Adivasi, lapen Khilonjia, Okhomia, kadokave, lapen tribes atum an, kadokave aphanta kardom pilo. Jerso ilitum matha pangching nangkok lapen kaningjedun ta peprap nangkok atheke lahelo. Je atumi het arkom neli ke neli bang avedet dak ho, neli ha Hamren si do, atumi dik pen amatsi ako pini ta neli ha Donghap si do, amat dak Diphu kacheplang alam neli pu-an arjudun long-o-e seta non aphi arjulonglo. Hukum Sing Teron aphan alangli hem atumi adap pu arkom. Dam amat komatne gunda atum pusi pulo, BJP an amonit atum pulo kepu. Alanglitum thengdam aret, chokdam aret, turdam aret pusi pu. Inut abang ke arbak het, ot het amat kapitur pusi pu. La neli laso alam arjulongsi ning oi-olo. Lapen therak meme hoi, itum adet nangkechodetji atum abang ke Bongo Sena atum, lapen Bihar Sena atum. Seta kachechok ke Karbi atum angbong. Labang ke itum therak memelo. Dan neli kachiningri ke lapu helo. BJP atum klemlo, klemlo, bang ke ajakong do apot, police, government anta, Chief Minister ta halatum alongsi do apot, Bongo Sena lapen Bihar Sena lapen keche RSS atum ta alanglitum alongsi do apot, alanglitum ke laheihui klem varet ta undetlo. Mesenlo pu abang kali, chokdetlo pu abang kali, seta klem varet ta klemdetlo alanglitum abang ke. Seta neli ke kachiningri kangtung ke APHLC a-supporter tame, BJP tame, Congress tame, ba akaprek a-party atum sitame, ilitum lapuson kachechok kachetheng abang ke, ebang kachepepho labang ke ilitum klemkledet nangji pusi neli kachiningri. Athema la itum aphrang ta kephotanglo. Ningkan ingkoi bak aphrang ilitum kachinine pen ajok komatsi la keklem ma arlo pen komatsi kechotdunso ma labang chininedet pen ajok Bongo Sena atum CPIML pu chekrongsi Karbi atum hiyan angbong pachechok pachethenglo. Ahem arit me pachekeilo, pachethu pachethatlo. Therak memepiklo. Kehang ke ilitum autonomous state si kehang. Amat alo nangkepi nangji atum ke India government atum lapen Assam government ta chekroidun nangji lason alam, seta kachechok ke Karbi atum angbong. Thang kalidet atum. Chinidundepin atum ta apran damdunlo. Lapot lason akam ke ilitum ako cheng nangnelo pusi neli kadokave aphanta chiningrilo. Amonit atum komat atumlo ne abang neli chini pememedetlo. Nelitum chini pememedetlo. Seta lason akam keklem abang ke, kachechok kachepetheng abang ke, ahem arit kachepephodam lason abang ke ilitum klemkledet nangji pusi neli kadokave aphanta chiningrilo. Ilitum autonomous state si kehanglo. Ekhei kachepejokji, elongle kachepejokji, elongri kachepejokji aphansi ilitum keklemlo. Kadokave ta klem hurlo. Ajahak atum ke lake klem peme thekthedetlo, ajahak atum ke keklem kabor-i atum saiselo. Lapotsi ilitum angbong ke chechok chethengthedet nangji, violence akam klemkledet nangji pusi neli kadokave atum aphanta ening aklong pen chiningrilo. Kardom.